Maapartar na ba ako? Pero diri ba katungod ko nga malipay liwat? Nasiring hi Jean, malipay hiya kon nagkakausa kami. Mamamati ba ako kan Rose? Mag-aano man ako? Igbabaliwaray ko na la ba iton akon kalipay? Ano ba iton maupay ko buhaton? Ano? Diri ako natuod nga mas maluya iton babayi kon nagigin-idaran na kontra kon batan-on ka pa. Kami an nagpapakianhan. Taramdam nga dara panhatdon nadudtod man. Nagkakawurok nga mga hunahuna. Taramdan nga pahungawan han naghuhuot nga mga dughan. Dara hin mga problema ha kasingkasing. Pahungawa. Ipagawas. Idanghala ha aton programa. Kon kami an nagpapakianhan. Ha utro nga higayon, malipayon nga takna ha iyo ngatanan, mga kasangkayan. Adi didi ini nga aton tagsurat, taguon naton ha ngaran nga Mina, nga taga didto ha Tanauan, Leyte. Ini hi Mina yana in may inaatubang nga problema tungod hiton ira bag-o nga kahirani o amyaw. Kon ano ini nga problema, sige daw, pamatian naton ini hi Mina nga say magstorya ha aton. Oh, nakita ka na, Ricardo. Sexy la gihapon. Ngan diri la sexy, friend. Mahusay la gihapon. Kanito nga imo halipot nga short ngan sexy nga t-shirt. Ay, may masiring ba nga diri ka daraga, ha? Bali ikaw, Mel. Kasiring ko nga diri gud ikaw magkakaistorya hin sugad hini. Tungod hin usa la nga lalaki, kan Ricardo, di ba? Uy, panumdom kamo nga adi ako, ha, ngan usa pa, kon diri la makuri hadto nga panahon an komunikasyon, diri siguro kami nagkakasawa ni Mel, tungod nga murod ka naman, Mina, han sakto nga nalakat na ako ngadto ha US. Ngan ako na gud inagawan adto. Maupay na la nga nagkasarabot gihapon. Salit salamat ha imo, Mina, nga waray mo igikaw ha akon an pagigin nanay kan Ren. Bisan maaram ako nga masakit ha imo dida han 6 years old hi Ren nga mabulag. Sumugot nga ig-upod hi Ricardo an iya anak ngan na-feel ko nga nanay liwat ako, Mina. Tungod nga waray man kami swerte ni imo daddy Ren. Swerte gihapon, Mami, kay tinmugot ka nga uupod ko hi Mama ngada ha na-eskwela akon college. Totoo gud man ini nga quarantine ta, no? Maupay na la nga may-ada internet, tungod nga na-busy kita. Nga nagkakarampang kita. Kamo ada la yaw nga mag-asawa. Iton akon anak, hi Ren adto ha trabaho. Ako adi ha balay. Ay, kay kon waray pa siguro nga internet, ambot kon ano la iton akon gintratrabaho. Ma, may nagkakaradulman ngada harani. Bangin ito kawatan. Ay, diri gad. Pagkita ko, anak, an mabalhin ada ha aton atbang. Man usa kasi ka adlaw, baga nakada man adto hira nga mag-asawa. Ngan waray pa gud hira anak. Maupay kon sugad, Ma, kay may-ada ka na makakaistorya ngada. Ito nga kahagrani naton. Kay iba ngada, iton iba nga balay, puros man natrabaho, mga busy. Oo, sige, sige. Tapuson ta anay ini nga aton video call, ha, Mads? Ricardo, paghinay kamo ngada. O sige, anay kay magtutuon liwat ako. O, Ren, san-o ka ma-off? Pagkita ko hini nga amon sapi, diri hirayo iton edad hiton akon anak nga hi Ren. Mahusay iton babayi. Maupay ini nga akon pankahig kay baga naliliyo ako pagkinita hini nga mag-asawa. Hala. Ay, nag-lips to lips pa gud. Man, may motor liwat ngay-an iton babayi. Uy, adi. Nagtitigawas na. Ma-smile kunuhay ako ngan magkakaway-kaway. Hello! Hala, nagtikani man ako niton bana. Sakto. Igbubutang ko kuno ini nga silhig, tapos pupuruton ko. Eksakto la nga maharani hiya. Mabubunggo niya iton akon pugtot. Ay, ay, oh, may itsura pa naman ini nga bata. Feeling ko nag-gym, oh. Adi na hiya. Ngan mabugoy hiya. Ay, sorry. Ay. Sorry, sorry, ma'am, sorry. Ay, sorry. Nasabod ko lugod ikaw. Who are... I'm Jim. Jim, ma'am. Kami it iyo kaatbang nga balay. Ay, ka-sexy man ini nga babayi. Oh, medyo mas magurang, pero, wow. Iton mga legs, malaom-laom. Hoy, mister. Bangin matunaw iton akon legs pagkinita, ha? Ito, oo, kikinita ka iton akon lawas. Bangin gihap matunaw. Maaram la ako. Baga hin pakagat ko la ini nga akon sulot nga t-shirt nga nawalwal na iton akon suso. Oy, Jim ba ito nimo ngaran? Yes, yes, ma'am. Mia. Aw, aw, Mina gad iton akon ngaran, pero Mia na la Jim. Kay, Jim? Oh. Nag-gym ka ba? Self-service la, Mia. Karuyag mo sidngon nga nagsasarili ka la hin. Oy, diri sugad ito. Ngan, may asawa ako, Mia. Ngan, Oh, kay ano nga nagginhawa ka man hin larom? Samtang nasiplat it haros hubuan mo na ngani ako. Aw, oy, sorry ha, feeling ko la adto, ha? Mahusay ka gud liwat, Mia. Mabusag. Sexy ngan kun, baga, kun na-side view ka, baga hin kaedad mo la kami. Hoy, Budoy. Iton akon anak iton iyo kaedad, hi Ren. Uy, anay ha, kay may tratrabahuon pa ngay-an ako ha balay. Pasensya. Inin, Mia, pwede ba ako madto ha iyo balay? Aw, sige. Oo gad. Sakto la lugod kay igpapa-check up ko ha imo iton akon laptop kay baga ko naiiha na iton internet, baga nagka-cut man. Anay daw. Ano ba ini nga akon gin-aabat hini nga bata? Baga, iba gud. Nakita ngani ako. May kilig man ako nga gin-aabat. Pero ambot hiya kon parehas ba. Masasabtan ini niyan. Jim? Aw, tana lugod. Ngadi lugod kita ha balay. Amo nga na-cut an imo internet kay na-check mo an time out ngan amo nga pag-abot hin 5 minutes, nawawara an imo connections. Ay, amo ba, Jim? Ay, sus, maupay na la nga na-check mo ito. Niyan daw la gud anay, Jim, ha? Kay magbabado ako. Kay paggawas ko ha banyo, gintawod mo man gud ako. Ha? Bida, mabusag gud. Sexy. Kan mamot-amot ini nga babayi. Sobra. Oh, sige, sige, sige. Kay iga-upload ta liwat an imo ginsisiring nga video. Ay, Jim, adi la ako, ha? Ig-open ko la iton portahan. Magliliwan la ako. Ira ginabran portahan. Nga nagkikinita hiya akon. Uy. Putang pamgiya nga waray sul-ot hin kun pa. Anay daw. Diin ba pagkadto kwarto? Susundan ko hiya. Uy, maupay kay nagkilala na kita, Rose. Ngan buotan gud hiya nga imo bana. Nagkaistorya kami kanina. Online ngay-an iton trabaho ni Jim, ano? Ay, oo, ma'am. Mia na la, Rose. Mia na la iton itawag ha akon. Baga nalalagas man na kita hito nga ma'am ngan. Uy, bangin waray pa niyo investment plan or life plan? Ay, han tiluot ako hito. Ay, hala, sakto la. Buligi, Jim. Iton akon bana, bangin may marekomenda ka, may-ada ka marekomenda nga mga sangkay? Ada, kay hin-o pa ba iton magbubuligay kon diri kita nga magkahigrani, di ba? Basta, igpa-share la akon social media account, ha? Oy, Jim, kon ikaw ito, sakob na la. Adi pa ako nagliliwan. Kasiring ko han imo text nga preparado ka na. Diri pa man ngay-an, waray ka pa gud. Jim? Baga nahidlaw man ako nimo ginbuhat ha akon. Paglipay naman kita. Sige. Dalakit la kita, ha? Katapos, deliver na kita ngadto han imo mga kilala nga nag-order na akon ginluto nga pagkaon, ha? Jim, ayaw kabaraka kay diri na ako magbuburod. Ha? Salit, pwede na kita magpatakas. Mia, Mia, nagdududa na it akon asawa kon kay ano nga, kon diri hiya duty, diri daw ako nagpipirit hini nga butang sugad hini. Jim, hin-o ba it mas maupay ha amon, ha? Ayaw ta na pagkawang iton panahon, Jim. Ma! Ma, adi na ako! Ren! Pero ayaw anay pagdaop ha akon, ha, kay makarigo pa ako ngan mag-disinfect. Ay, maupay kay naanhi ka na, anak. Waray ka man magpasabot nga mauli ka yana. Oh. Kasiring ko nga next week ka pa mauli. Kay adi naman ako. Mia, ano na nimo ginpapalit nga lubi para nimo utan nga hatukan? Oh. Uy, di ba ikaw an kausa ni Rose? Ikaw, Erin? Magkilala kamo ngadton akon anak? Kumusta naman iton nag-uusahan ko nga mama? Diri ka ba nabo-bored nganhi ha balay, ma? Ano ka ba? Okay la ako dinhi ha aton, anak. Kuan, ngan sakto la nga nagluluto ako hin manok nga hinatukan tungod kay aanhi ka. Ma. Makakakaon ka tak ginluluto. Inin, pwede ko ba imbitaron hi Jim nganhi ha balay? Ha? Para ano? Aw, magbarkada ba kamo ni Jim o hi Rose? Kay kamo gud ngadto magsangkay ni Rose, kay mag-usa man kamo ha ospital. Ay, siyempre hi Rose, ma. Kay amo na akon kausa ha ospital. Ay, an akon ba? Tungod nga nakialayon ka man pagpapalit hin lubi, dinhi mo na la hiya papanihaponon. Katapos, tatawagan ko hi Rose kon sakto la nga break niya. Ikaw, kay magkaedad man kamo hito nga mga tawo, magsangkay pa gud kamo hiton iya asawa. Sige gad, kay ano hin kadiri? Ay, anay. Igti-text ko hi Jim nga diri umasta nga mag-close kami. Salamat, ha, nga ngadi gihap ako makakaon. Kay siring kadto nga makakagtuon ako ngan makakagluto hin sura. Nga nagsabot naman kita nga hinatukan nga manok an aton sura. Ano pa? Ayaw paghinarok dida. Kay bangin bumuhos iton akon anak ngan makahalata aton nga duha. Makarahod. Ngan sigurado ako magsusumat iton imo asawa. Ano pa? Adto man na kwarto. Ano sa pa? Kapti na gud, o. Ano? Ito man. Ikaw ha, katuyaw mo. Lurong ka gud. Ada kay ambot ha imo, Mia. Ano ka ba? Gutal ito nga pagsagid iton akon panit ha imo. Namamaso gud dayon ako. Diri ako maaram kon kay ano. Ano ka ba? Ayaw magyakan hin sugad hito. May asawa ka nga tawo. Ngan usa pa, diri maupay nga naghuhunahuna ka hin sugad. Kay ano? Mulay la ba imo iton akon, Mia? Waray ka pa gud feelings bisan la maguti. Para gud la ito nga butang iton akon gamit para imo. Ay, diri gad sugad hito. Sige na, kay magluluto na ako hini nga akon sura. Ngan usa pa, bangin gumawas iton akon anak. Gad ako. Ikaw man iton danay ginkakaupod ni Jim kon may lakat hiya. Amat ko, may-ada gud hiya iba. Diri na ako maaram. Bangin tungod nga waray pa ako magbuburod. Bangin amo ito it rason nga may-ada iba hi Jim. Ma, siguro mabubuligan mo hi Rose pagkita-kita. O di gani pagsagdon kan Jim. Sugad hin anak nga kasagdon ba, Ma? Salamat nga daan, Mana Mina, ha. Kunta, tumuod ha imo hi Jim. Maaram ako nga bangin iroy na iton iya pagtagad ha imo. Kay waray gad hito problema, Rose. Ayaw la, sasagdonan ko hi Jim o pagpapasumaton ko hiya kon may-ada gud niya ginkakalurungan nga babayi, ha? Apan daw hin kahusay nimo. Lurong hi Jim nga mamimiling pa hiya hin iba. Anay daw. Sakto ba iton akon ginpipinanyakan? Nga pagkita ko, hikami man la ngan ni Jim iton masukot nga magkaupod. Ay, maapartar na ba ako? Pero diri ba katungod ko nga malipay liwat? Nasiring hi Jim, malipay hiya kon nagkakausa kami. Mamamati ba ako kan Rose? Mag-aano man ako? Igbabaliwaray ko na la ba iton akon kalipay? Ano ba iton maupay ko buhaton? Ano? Amo ito, mga kasangkayan, iton problema nga inaatubang hini nga aton tagsurat. Nagtago la ha ngaran nga Mina. Ngan niyan, kahuman la hin pipira nga panumdom, babalikon naton. Nasayod kita, mga kasangkayan, ha pag-asoy gihapon ni Mina o Mia, Kay baga amo man hiya karuyag nga na-attract hiya kan Jim. Salit nagkaada hira relasyon. Pero maaram nga, Mia, an imo gud napoproblemahan ito yana kay ginahangyo ka hiton misis, hiton imo kaupod, pagbuhat hin milagro. Kumbaga madiskubrehan, agi daw, makuri daw iton para imo. Taunan-o ka man liwat makakasagdon nga ikaw man iton nakakaturday yana hiton relasyon ka mag-asawa hiton imo amyaw. Badaw. Hi Rose mismo amo naghangyo ha imo. Komo Mina, no? Kay baga gintatahod ka man nga kag-anak na niya. So, karuyag mo ba nga mautro na liwat, Mina, an nahitabo ha imo anak? Ngan an amay waray ha imo kiliran? Ambot ngahaw kon baga maruruyag ka nga may sugad hito nga mahitatabo ha imo, labot la hiton karaw-an nga igdudurot hito yana nga iyo baga relasyon ngan hiton asawa ni Rose nga naghangyo na ha imo nga buligan hiya kasagdonan ini hi Jim. Kumbaga ugaring may milagro man nga binubuhat. Diri ka ngani magtagad hito. Ada kay itam nakikita didi, Mina o Mia, bangin sugad hini iton magin sitwasyon. Oh, Ma! Kumusta ka naman ngada yana? Ay, okay la ako, anak. Adi, nagkikita ako hiton movie. Ano, break mo yana? Tumawag ka man. Oo, Ma. Break namon. An kuan ba? Inin an kahirani ba naton ngada hi Rose? Adi man hiya. Good evening, Nay. Sakto ba? Nahinala? Kay Mama unta, siring ni Ren. Hiya daw la iton pwede tumawag hito. Salit, nahinala iton ako itatawag, ha? Nay? Nakita ka ba kon mapawa ngada ha balay? Balay? Aw, ha iyo? Kuan, baga may-ada pa man ada. Kay ano, Rose? Ma, diri niya makontak hi Jim. Amo ito. Oo, Nay. Amo nga nagdududa ako kon aada ba o bangin naglinakat na liwat. O kumadto na liwat ha barkada. Pwede magmaupay, Nay, kon pwede magmaupay ka na la didto kon aada ba hiya? Okay, pwede gad. Makaarawod man kon diri ako makig-alayon. Sige, mamaupayan ko hiya, Rose. Jim? Jim, aada ka ba? Jim! Jim! Ito, Rose, nakontento ka? Waray bumaton an imo bana. Sorry gud, Nay, ha. Nakaulang pa gud ako nimo trabaho. Pasayloa na la ako nga daan. O, sige. Tatawagan ko la ikaw utro niyan. Ma, lain na la ba nga pagkita-kita kon ano nga oras maabot hi Jim ngada? Ngan kon pwede, buwas, hiton aga. Pakisiring nga namiling ha iya hi Rose. Ayaw la, kay diri ako makaturog kon diri ko ito nga iya bana makastorya. Ano man, may tuyo pa kamo nga iba? Kay diri na ako nakakag-focus hiton akon pagkita hiton movie. Salamat. Salamat, Nay. Sige, bye. Salamat, Nay. Ti mata. Nagselos na liwat an lagas. Mia. Kaya naman nga, sugad man akon ginapatay mo, ha? Ano ba, Jim? Ayaw ngada, kay nagigirakuan ako hin ura-ura. Ano ba? Okay. Kay ano ba nga sugad ka man, ha? Uy, waray ka ba bumati? Ano? Ginbibiling ka na ton imo asawa. Kay ano nga gin-off mo man liwat an imo cellphone? Mia. Mia. Ano ba? Mia. Mia, pamataton mo na, una. Ngadi na kita kalipay. Mia. Mia. Kon magburod ka, ano man, kon magbuburod ka, plano ko nga kita na la ito magtimpo. Ha? Oo. Nanunurong ka na ba? Ha? Bal-i ikaw, Jim. Nakakahunahuna gud gihapon ako sugad hito. Pero, kaedad mo la iton imo asawa. Ngan kamo iton mag-angay, diri kita. Ay, yana ba iton matuod ha akon hin pakigtampo? Ba man adto hi Ricardo? Hi Mel man gud an iya ginpakasalan. Ay, amo na ba iton akon ginhuhulat nga panahon? Ay, Jim, Jim, anay. Ano? Kasal pa kamo ngadto han imo asawa yana? Ano ba? Ikaw, ha? Kuan. Nagplaplano pa la kami pagpasibil. Amo ba? Maaram ka, nagtampo kami. Kay an una, kay an una ba niya nga burod na hiya. Tungod waray na hiya adto niya binulan. Ano daw? Kay ano ngay-an it aton pag-iistorya na? Sige na. Lipayan ako. Ano ba? O, sige, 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 Jim. O, paglipay kita. Uy, ay, ano pa rin? Ayaw na kay maghirok. Ano ba? Mia. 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 Pagmata na kay bangin may tisakob nga tawo. Ano na ba iton oras? Mauli pa naman adto yana. An imo asawa, mauli liwat adto, di ba? Hihilingon ko daw. Kadto, kadto. Sige na. Uy, aadto yana ha iyo iton imo asawa. Sige iton tuo. Kadto. Salangera kay ako, maghinay-hinay ako pagkadto ha bakery. Mapasangil ako nga pumalit ako hin karan-on. Sige na. Ha? Ano man iton akon higayakan ha ira nga dida ka la ha iyo, sugad? Ano ka ba, Mia? Kalalagas mo na nga diri ka maaram nga magrarason. Sige na, sige na. Kadtoa na. Kay ako, maghihinay-hinay liwat ako pagtigawas. Sige na. Baga nakani man la adto hi Jim. Kay malamrag man an suga. May linurong gud ada hi Jim, Nay. Maaram ako. Diri ka makakapansin ha iya tungod nga han una, nasiring hiya nga nagkikinita daw hiya. Nagkikinita ka daw ha iya. Ha? Ano? Nasiring hiya nagkikinita ako ha iya? Siguro han bag-o kamo nganhi. Oo, kay siyempre di pa man ako nakilala ha iyo. Pero han yana, baga, waray naman ako mag-iintindi kon nagkakain-kain kamo. Makuri man liwat nga sisitahon ko iton hi Jim kon makain hiya, di ba? Oy, Rose. Adi ka naman ngay-an. Oh, adi ba ngay-an kamo ni Ren? Oh, Mia. Aw, mana Mina. Nag-aano kamo ngadi? Rose, paro ka daw ako. Na-miss ko baya ikaw, Rose. Pasweet pa. Rose. Hala. Kay ano nga baga nauurit man ako? Kay ano, paano man niya hi Jim? Napansin, naliwa. Ano napansin? Nasasakitan ako nga sweet hira. Sige na, sige na. Paharo ka na, Ren. Kana na na. Kadi na kita balay, tana. Tara, ma. Nay, Nay, dinhi na la kamo pagkape ni Ren. Kitaa ka, o. Damo nga tinapay niya gindara. Maaram ka gud ngay-an nga ma-off duty ako. Alang, kay amo la it akon ginbibinantayan. Uy, Mia, naano ka? Kay ano kadamo man imo yakan nga bagan pag-urit man kan Rose, ha? Bangin makalat it imo anak nga sugad man hi Rose, ha? Kutob sana iton akon paghinulat. Nga adto ka na maukoy ha balay, Jim. Kay ako man ada iton imo karuyag. Ay, kuan, ay. Sakto ba na ako nabatian? Nga ikaw iton babayi ni Jim? Ha? Kanina pa ako nag-inobserbar ha iyo hiton iyo mga gios. Ngan maaram ako, Jim, nga didto ka kumaturog. Nay, gintahod ko pa naman ikaw nga akon kunohay nanay. O, kay ano? Nagpatawag ba gayod ako ha imo nga nanay? Uy, Uday, iton imo bana iton naruruyag ha akon, tungod kay waray ka gana kuno ha kama. Yana, Jim. Sumati ito nga imo katimpo hiton aton plano. Sumati! Babayaan mo ako, Jim, ha? Pababay-an mo na la kami hiton imo magiging anak. Jim! Almost 3 months na ako nga waray aabuta. Nagpapiti ako kasangkulo. Burod ako. Ano man yana, Jim? Rose? Babayaan mo gud kami? Ha? Diri ako matugot nga babayaan mo ako. Susupuran ta iton imo anak. Ngan aaruon ta nga mahingada ha aton iton kustodiya. Jim, kita iton magtatampo. Kita! Agi daw, Mina, kon masugad ito nga sitwasyon, ano, diri ka ba ito mangil-ad? Di ka mangirat nga kaedad iton imo anak, katapos makikiglambigit ka, katapos makikiglaris ka pa iton mag-asawa. Pastilan, kamakaarawod daw. Kaawod na la iton imo anak. Ngan kaawod ha imo kalugaringon hito nga imo binubuhat, nga mag-aapid-apid ka nga diton may asawa, nga iton imo ginhunahuna la iton imo kalipay. Agi daw, ka-greedy man nimo nga klasen tawo, Mina. Anyway, ma-break kita utro para hini nga mga panumdom ug sa naton dagan hin kasalagdonan ini nga aton tagsurat, tinago naton ha ngaran nga Mina o Mia. Balik kita, mga kasangkayan, ngada hini nga problema ni Mina o Mia. Sadang nimo panhunahunaon, kon baga pananglitan, mahitabo man gud ito. Mahunahunaan ka pa ba ni Jim? Bangin, kumbaga, na-attract man hiya ha imo, tungod nga bag-o ka pa la niya nga kakilala. Ngan siyempre, tungod hiton kamingaw gihapon han iya asawa, kay tagmaiha man nga nakakauli, tungod hiton sitwasyon. Salit baga nahasentro ha imo adton iya atensyon. Bali, Mina, makikiglaris ka pa hiton mag-asawa. Kay adi, naghunahuna ka la hiton imo kalipay. Pero ito nga kalipay mo, may mabibido liwat nga tawo nga ha katapos-tapusan makakaguba ka hin pamilya. Hunahunaa daw, Mina. Upaya gud it pagturutimbang. May edad ka na, nga aada iton imo anak, kay ano nga diri amo na la iton imo tagan hiton atensyon iton imo anak, ngan magpakairoy ka, ha? Magpatahod ka ha imo mga kahigrani o kaamyaw. Adi man iton amon maisasagdon pa ha imo, Mina, pamati. Siguro naman, mabubuligan mo hi Rose pagkita-kita o pagbati-bati. Diri ngani, sagdon ni Jim nga sugad hin anak mo na gihapon, Ma. Salamat nga daan, Mana Mina. Unta, tumuod ha imo hi Jim. Maaram ako nga bagyan nanay niton iya pagtagad ha imo. Waray hiton problema, Day Rose. Sasagdanan ko hi Jim o papapagsumaton ko hiya kon may-ada ba niya ginkakalurungan nga babayi. Ha, hin kahusay mo daw. Lurong na hi Jim kon mamimiling pa hiya hin iba. Anay, sakto ba ini nga akon ginpipinanyakan? Nga pagkita ko, kami man la ni Jim iton masukot magkaupod. Maapartar na ba ako? Pero diri ba katungod ko nga malipay? Siring ni Jim nga malipay hiya kon magkaupod kami. Pero diri ini sakto nga magpadara ako kan Jim. Kalalagas ko na ngan kaedad la ni Rene ito hi Jim. Ay, naano na ba ako? Ako la mismo iton diri nagpapatahod kan Jim tungod hini nga akon mga gawi. Ano ba ini nga sumulod ha akon hunahuna nga sumugot ako nga may-ada mahitabo ha amon ngan ni Jim? Ambot kon tungod la hin curiosity, kon may maruruyag pa ba ha akon. Pero maaram ako nga dako nga sala an akon ginbuhat. Tungod nga pwede ako makaguba hin mag-asawa hiton ira pag-asawa ngan ni Rose. Ay, ano ba liwat an sumulod ha akon hunahuna? Ay, sakto gud man. Kon baga nahirarayo ka na ha Ginoo, o baga nalilimot ka na hin pangaro hin guidance hiton Ginoo, aada la iton panulay nga magsusulay ha imo. Ay, ano ba ini? Adi pa man ngay-an an akon lutoon. Aani yana nga semana hi Ren. Ma, may hangyon unta ako ha imo. Papakanhihon ko unta an akon uyab. May uyab ka na, anak? Anay daw, ha? Kay ano nga baga diri man ako hini maaram, ha? O, aber, aber, aber. Hin-o man ito nga maswerte nga babayi nga makakadara hiton akon gwapo nga anak? Sobra gud it imo kabilib ha akon, ma, ha? Maupay kay baga bumalik na an imo pagigin ikaw, ma. Kay, maaram ka ba? Oh. Napapausa ko dinhi nakalabay nga pira ka bulan. Nagbag-o ka man, ma. Pero, ma, bangin an akon uyab ba? Nag-istorya kami ni Jael. Hiya an akon uyab, ma. Hi Jael? Oo, hi Jael, ma. An imo pirmi kaupod nga classmate han una? Oo. Hiya? Amo ba? Niyan, anay, anay, anay daw, ha? Pira naman kamo ka bulan nga mag-uyab ngan ni Jael? Mga 6 months pa la. Inin, papakanhihon ko hiya, ma. Oo, oo, kananak. Pero diri ba nag-proceed ha medical school? Matatapos na hiya hiton iya pag-practice ha GP. Ah, maupay. Maupay kay matatagan mo na ako hin apo kon sugad. Apo dayon. Kadamo ay na akon baga nabaliwaray. Han nahilulurong pa ako ngadto kan Jim. Nawara ako han dalan nga kinahanglan ko unta pagsubayon. Ay, sakto gud man iton siring hiton mga lagas. Nga, kon lagas ka ngani, nga baga nahigugma kunuhay, baga nahuram ka gud hin kalurong. Ano ba yan? Bia, kamusta? Kiss daw. Jim, ayaw pagsugad hito. Igtahod na iton akon kaidaran, ha? Sakto na adto nga aton mga linurungan una, Jim. Kay anak ko na la ikaw. Ngan, malaw-ay gad kitaon nga Ngan makangingirhat nga nagdadaop-daop ka ha akon. Ay, uy, Jim. Pasayloa ako han akon mga nabuhat, ha, kon nadara ka han sugad hadto. Pero, Jim, hangyo ko la ha imo, ha. Wad-an ha imo hunahuna adto nga ngarat nga nahitabo ha imo kinabuhi. Ha? Diri adto ngarat, Bia. Nay Mina, Nay Mina. Amo to sakto nga igtatawag mo akon. Parehas to nimo asawa, di ba sugad kon natawag ha akon? Ayaw ta na paglurunga hi Rose, Jim. Nakukonsensya ako han aton mga ginbuhat hadto. Anak ko na la ikaw yana, Jim, ha? Ngan sayop. Dako nga sayop adto nga nahitabo ha aton. Unta, naiintindihan mo ako, Jim, ha? Ibutang na ha imo hunahuna nga iroy mo ako. Ha? Uy, salamat hini nga iyo imbitasyon. Nasibil na gihapon kamo, Jim, ngan hi Rose. Ngan nak, Jael, kamo liwat ngan ni Ren iton sunod nga magpapasibil, ha? Hi Mama, nagdidinali. Karuyag mo na gud hin apo, ano? Uy, ayaw la, Mana Mina. Aw, Nay Mina. Kay kon manganak na ako, pwede mo liwat mahuram iton amon anak ni Jim. Guys, formal announcement. 3 months pregnant na ako. Maupay kon sugad. Oo gud man, makakahuram gud man ako, labi na kon adto kamo ha iyo tagsa-tagsa nga trabaho. Oy, Ren, kamo ha, ngan hi Jael, diri ba kamo naawa kanda Jim ngan hi Rose? Ha, magbe-baby na hira. Ayaw kabaraka, Ma. Maabot gihapon kita hito. Kakaapo ka gihapon. Ada, maupay kon sugad. Ada, sige na, sige na, pangaon na kita. Ay, sige na, sige na kamo. O, sige, Ma. Ay, kaupay gud man kon nabutang ka kon hain ka dapat nalulugar. Ay, ngan kon nagpapakakag-anak ka, aadi hira nga akon mga anak nga amo an akon kalipayan. Ay, salamat gud nga nahimangno ako han akon dako nga kalurongan. Salamat gud. Amo ito, Mina, ito namon maisasagdon ha imo. Idaran ka naman, magpakaidaran, ha? Ayaw pag-asta nga baga hin daraga, nga karuyag pangonsuweloan, o kon may konsuwelo, nga magbaga hin mga batan-on pa, nga baga mag-uuruhamlag, baga diri na maupay, malaw-ay na ito, labi na gud kay dako na it im anak. Ngan amyaw mo pa gud, pastilan. Kaawod na la. Kaawod na la ha imo kalugaringon, ngan ngadto hiton imo anak. Kay diri gud iton maruruyag, bangin ka pa kondenaron kon makasabot nga ikaw ngay-an iton nagigin third party ha kinabuhi ni Jim ngan ni Rose. Salit panhunahuna hin maupay, turo timbanga ngan, sige daw, daop daw it Ginoo, nawawarayan ka na giya tungod hiton imo paghinunahuna hiton imo la kalipay. Ayaw na. Okay la ito mamimiling kan im kalipay ngadto hin lalaki nga waray kabilinggan, nga waray ka maruruba nga panimalay, nga waray ha imo mauba, nga waray ha imo magyiyinakan tungod kay diri tama iton imo gawi, no? Maabot ka diton panahon nga may-ada para ha imo. Ayaw siring pa man pagdinali, ngan ayaw liwat kaipa hiton may-ada na mga tag-iya. Ngan maaram ka kon ano iton akon karuyag sidngon, Mina, ha? Salit hinaot na la unta nga makahunahuna ka hin maupay, kay diri, diri, nga diri gud matugod iton talingban ha imo nga adi makikiglambigit ka ngada hin may asawa na nga daan nga lalaki, nga nakilala pa gud ha imo iton asawa, ginkikilala ka komo usa nga nanay. So, pagpakairoy, kay adi, may-ada ka na anak, nga dako na gihapon iton edad, ngan aada na ha edad para mag-asawa. Hulata na la it apo nimo, ngan amo iton kaliawi ngan hiton pagserbi hiton imo anak. Salamat, Mina, hiton imo pagsurat ngada hiton aton taramdan Kon Kami an Papakianhan, an aton mga suki. Salamat hin madamo an iyo pamati, ha. Ngan standby para hiton masunod nga programa. And for your information, kaupod hi Madam Chedeng, kahuman la hini nga notisya.